Lai thangnai 10 tarikho chini PRTI o kaisa joining program ni twiwi adino chini Patal Koina phaio. Hinkhe plus chini Jagannathpur ni chini Tipra Mothani dol kaisa adongjwk sengkrak khub active borok. Bono a jagao twlangwi nini party ni program o twlangwi aprato nang nangya mani joining program khlai rikha. Bishes khe abono ang sana muchungo, sudu chini Jagannathpur ya, joto jagao no BJP rokni obo hai Patal ni dol rok obo hai khe samung nang nangya khlai tongo. Baksa baksa no khe bo rang rio, baksa baksa no khe bo chakri rinai phemlogo. Khe sudu para para bisingo mang thakya, town area bo obotwi khlai tongo, para bising bo obotwi khlai tongo. Khe abono ang kaisa no kok sana muchungo je norok soi soi jodi sa rajniti Tiprasa rok bai hamkhlai naio ba Tiprasa rokni bai kaham naio hinkhe nokni be rajniti no stop khlai di. Khlai kha hinkhe Tipra Motha hai khe jaga jaga berai di, jaga jaga thang di, kok sa di, joto borok bai mili di, Tiprasa ni osuk bisuk nai di, abo wngkhe se chini Tiprasa rok hamnai. Khe je dino nang nangya mani aprato mani thangwi joining khlai rikha, abtwi rok jate biskango tang di, abtwi khe biskango wngkha hinkhe chwng biskango teibo podokhep kotor naharnai, khe samung bo chwng ma khlainai. Kokti se ang khe borok khe sao na phaidi ekta program o thanglainai BJP ni program no hinkhe ang khe siya hinkhe para ni borok bo sao thangnai di waha waha sule thangnai di thangnai khe ba sinai le kokroi phaidi phaidi hinkhe ale thang thangmai ni ya mama hiya ani mama ni no bengya bongno sao hinkhe ang thani hino hinle chwng khale chwngha abo se sra ake auto se nokhla o sokphai tongha. Hinkhe ang jubo jugaya kho abo auto phaiha, auto phaikhe phaidi auto ka thana ano no keha phano nukya, waha bai ka phaidi aro jaga no tonanai hinkhe thangha, thangkhe PRTI o sokha, PRTI o thangnai rok hinkhe ang pho siya. Aro sokha hinkhe sokhe program khe program ar kok sanai ma program khnanai ma program hin chwng tongo na, chwng khe kodu tongkhe borok mung list khemo rok mung salaiha, saklaidi saklaidi khe aini mung pho phaitha aro, aini mung phaitha hinkhe aswk borok bangma ba ang pho kma khaimani hinkhe thang bachaya no borok bai bahano ma tongwi ha. Wngkha le arpho ang BJP bai thangnai mani wngkha aini thingyo kwrwi. Aini le ang je yapri se ha kta Tipra Motha o no phaiha, Tipra Motha o no ang je msa han jora Tipra Motha tong asa jora no ang pho thana. Ari hiye aini kha bai ang sao na. Simi o borok joining khejaknai hi sa hinkhe ang thas thai ang kha ma bwdima jaga o. Borok saya bwding khe saya ang ba e borok abo tatal si borok.